وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين ya rabbal alamin. Wa ba'du. Qala, dengan yang demikian itu janganlah kamu menyalahinya dalam lakuannya yang terzahir melalui kamu, meskipun itu tidak kamu sukai dan tidak sesuai dengan kehendak kamu, dan meskipun pada zahirnya membahayakan kamu, maka wajiblah kamu bersyukur, bersabar dan redha dengan Allah. Dan janganlah kamu merungut dan menyalahi Dia, kerana itu mungkin akan menyelewengkan kamu dari jalan Allah. Wajiblah kamu mengekalkan sembahyang dengan ikhlas dan baik sangka terhadap Allah, dan percaya kepada janji-janjinya, dan mentauhidkannya, dan menjauhkan larangannya, dan membuat suruhannya, dan bersikap seperti orang mati pada masa dia memanifestasikan takdirnya terhadap kamu dan lakuannya terhadap kamu. Jika kamu hendak menyalahkan juga dan terpaksa berbuat demikian, maka salahkanlah dirimu sendiri. Yang ada mengandungi iblis dan engkar kepada Allah yang maha berkuasa. Lebih baik kamu katakan diri kamu yang zalim, bukan Allah yang zalim. Oleh itu berhati-hatilah. Janganlah turutkan benar dirimu sendiri itu, dan redha dengan lakuannya dan perkataannya dalam semua keadaan, kerana ianya adalah musuh Allah dan musuh kamu. Dan ia adalah sahabat musuh Allah dan musuh kamu, yaitu syaitan yang dilaknat. Ia adalah wakil iblis dan sampai bagi iblis itu. Takutlah kamu kepada Allah, takutlah kamu kepadanya, berwaspadalah dan berhati-hatilah. Larilah dari musuhmu, salahkanlah dirimu sendiri dan katalah dirimu yang zalim, dan bacalah kepadanya ayat Allah. Mengapa Allah mendera dan menghukum kamu jika kamu bersyukur dan beriman? Dan ayat ini ialah kerana apa yang kamu lakukan dahulu, dan sesungguhnya Allah tidak menzalimi hamba-hambanya. Dan ayat ini, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innallaha la yazlimun nasa syai'a walakinnan nasa anfusahum yazlimun. Ayat 44 surah 10. Sesungguhnya Allah tidak berbuat zalim kepada manusia sedikit pun, akan tetapi manusia itulah yang berbuat zalim kepada diri mereka sendiri. Bacakan kepada dirimu ayat-ayat ini dan lain-lain ayat yang berkenaan hal ini,
Dan juga hadis Nabi SAW. Perangilah dirimu sendiri kerana Allah. Lawanlah dirimu itu dan bunuh dia. Dan hendaklah kamu jadi tentera Allah dan panglima perangnya. Kerana diri itu adalah musuh yang paling besar di antara musuh-musuh Allah. Allah berfirman, Ayuhai Daud, buangkan hawa nafsumu kerana tidak ada yang melawan aku dalam kepunyaanku, melainkan hawa nafsu manusia. Kemudian kata musannif, syarahan yang ke-66. Okey, kita sambung lagi pengajian kita kemarin merujuk kepada syarahan yang ke-65. Ya, kita berbincang terkait langsung dengan ilmu tauhid, terkait langsung dengan ilmu usuluddin, ya, yang ada di dalam yang merupakan bahagian daripada berdirinya rohaniah kita, ya. Ilmu usuluddin atau tauhid itu merupakan bahagian daripada diri rohaniah kita. Nah, maksudnya dalam menyempurnakan rohaniah kita, nah perlu juga sempurna tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan perbincangan kita kemarin memberi gambaran yang sangat jelas tentang lemahnya kita, ya, tentang maha hebatnya Tuhan kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ya, tentang lemahnya makhluk dan sama sekali tidak boleh mendatangkan mudarat ataupun manfaat, ya. Hebatnya Allah Subhanahu wa taala Tuhan kita, dialah pemilik segala-galanya, termasuk mendatangkan mudarat dan manfaat kepada hamba-hambanya. Nah, secara kesimpulan kita jelas, ya, kita sangat jelas tentang Allah Subhanahu wa taala Tuhan kita dan tentang diri kita sendiri. Mudah-mudahan, ya, amin ya rabbal alamin. Okey, pada malam ini kita sambung lagi, ya, pengajian kita sambung lagi. Kata musannif rahimahullah ta'ala, dengan yang demikian itu. Dengan yang demikian, ay oleh yang demikian. Nah, itu bahasa saja. Merujuk kepada apa yang telah kita bincangkan daripada permulaan syarahan ke-65 sampai kita sambung pada malam ini. Nah, itu menjadi poin oleh yang demikian, ay oleh itu. Ya, itu isim isyarah juga itu. Mesti ada faktanya. Jadi faktanya kalau mau dikutip-kutip, nah Walid tunjuk sudah. Pada kita semua Walid tunjuk sudah. 2 hari ke 3 hari berturut-turut kita berbincang ini saja. Dan faktanya Walid tulis di whiteboard sana. Nah, siapa yang menulis faktanya, maka itu adalah fakta yang terkait dengan oleh yang demikian. Nah, siapa yang tidak menulis, nganga dia. Kan? Okey. Dengan yang demikian itu, oleh yang demikian itu, janganlah kamu menyalahinya. Jangan kamu menyalahi Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita menyalahi Allah Subhanahu wa taala. Kerana kita sesungguhnya maha tidak tahu. Nah, boleh saja gunakan perkataan maha untuk kita, kan? Tapi tidak tahu. Allah Subhanahu wa taala yang maha tahu. Nah, justru dia mengaturkan kepada kita aturan-aturan yang memberi manfaat kepada kita dan membebaskan mudarat kepada kita. Dia yang mengaturkan. Kita tidak boleh mengaturkan, ya. Kita cuma boleh berikhtiar saja, menjaga. Ya. Nah, Walid, kamu orang fikir Walid tidak jagakah diri Walid naik motor? Sekalipun ku wili-wili di dalam kelapa, dalam kebun rambutan itu. Nah, dalam wili-wili itu pun ku jaga, apa. Tapi Allah Subhanahu wa taala mau ku jatuh juga, apa. Jatuh ku. Tahukah? Nah. Begitulah hal-hal yang lain, ya. Nah, justru itu janganlah kamu menyalahinya. Jangan menyalahi Allah Subhanahu wa taala. Menyalahi dalam bentuk apa? Menyalahi dalam bentuk bercanggah dengannya. Ya. Adapun percanggahan itu banyak. Percanggahan dengan agamanya, kan? Percanggahan dengan ketetapan-ketetapannya, percanggahan dengan syariatnya. Nah, itu lebih umum, ya.
Percanggahan dengan syariatnya berarti bercanggah dengan konsep iman, konsep Islam, konsep ihsan itu sendiri. Ya kan? Dan jalur percanggahan itu boleh jadi dalam akalmu, boleh jadi dalam hatimu, dan boleh jadi dalam tingkah lakumu. Nah, kita bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Jangan Allah Subhanahu wa taala melarang kita mendedahkan aurat kita, nah jangan kita dedahkan. Kan sekalipun aurat kita itu merupakan ketulan-ketulan emas. Ya kan? Ketulan emas kah? Jika Allah Subhanahu wa taala melarang kita daripada mendedahkan aurat kita, maka jangan kita bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala sekalipun aurat kita itu seperti mutiara-mutiara, permata berlian yang bersinar. Ya kan? Jadi itu bentuknya. Jangan menyalahinya. Dalam hal iman, dalam hal Islam, dan dalam hal ihsan. Ya. Kemarin kita belajar sudah, sebarang percanggahan dalam hal iman, Islam, dan ihsan terkait dengan rohaniyah, maka itu dibilang kafir rohaniyah. Nah, kita belajar sudah tentang itu. Ya. Mudah-mudahan menjadi menjadi sempadan kepada kita. Berjaga-jaga. Jangan kita kafir dalam rohaniyah kita. Nantinya membawa sampai kafir jasmaniah kita. Okey, justru itu janganlah kamu menyalahinya ai Allah Subhanahu wa taala. Menyalahinya ai Allah. Tidak ada makhluk yang berani menyalahi Allah Subhanahu wa taala kecuali manusia dan jin. Nauzubillah, mudah-mudahan kita terpelihara. Ya. Tidak ada makhluk yang berani menyalahi Allah Subhanahu wa taala kecuali manusia dan jin. Ya, itu berdasarkan kepada ayat Al-Quran, ya, berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa taala. Manakala berdasarkan kepada penjelasan para ulama, nah, iblis merupakan makhluk yang mula-mula berani menyalahi Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita jangan jadi seperti iblis. Ya kan? Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita apa-apa yang kita tidak tahu kerana menyalahinya. Nah, banyak yang kita tidak tahu dan kita menyalahinya. Itu kan bangkil kan? Nah, mata kau kenapa? Tiga kali kau tengok anak darah orang. Nah, hari ini mata kau bengkak sudah. Allah, ya Allah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kau. Kan? Dia kasih bengkak. Nah, itu keampunan. Okey. Janganlah kamu menyalahinya dalam lakuannya. Nah, faham tak? Itu ayat-ayat tauhid juga itu. Janganlah kamu menyalahinya. Menyalahinya itu berarti bercanggah dengannya. Dalam lakuannya. Lakuannya ay istilah tauhid af'alnya. Nah, af'alnya itulah yang menjadikan kepada kita iman, Islam dan ihsan. Af'alnya itulah yang menjadikan kepada kita syariat. Ya. Jadi kalau dalam konteks struktur, syariat Allah Subhanahu wa taala yang namanya iman, Islam dan ihsan itu bertaklukkan kepada lakuannya, bertaklukkan kepada af'alnya. Nah, itu dibahas dalam ilmu tauhid panjang lebar itu. Nah, kita sebut dasar-dasarnya saja. Kan? Sama saja dalam hal-hal yang lain. Allah menciptakan syariatnya bertaklukkan kepada ilmunya. Nah, begitu kan? Dan ilmunya bertaklukkan kepada lakuannya, bertaklukkan kepada af'alnya. Yang lain pula mengatakan af'al Allah Subhanahu wa taala itu bertaklukkan dengan ilmunya. Nah, begitu. Jadi janganlah kamu menyalahinya, ai bercanggah dengannya dalam lakuannya, ai dalam af'alnya, ai ketetapan-ketetapannya. Right. Jadi kamu orang boleh kasih pencerahan di sana. Ketetapan itu berupa iman, Islam dan ihsan. Ketetapan itu berupa syariat. Gitu kan?
Ketetapan itu berupa qada dan qadarnya, misalnya begitu. Yang katanya dalam lakuannya, ketetapannya yang terzahir. Yang terzahir. Terzahir itu apa? Terzahir itu berlaku, kan? Secara mudah fahamnya berlaku. Terzahir berlaku melalui kamu. Nah, lakuan Allah Subhanahu wa taala itu terzahir melalui kamu, berlaku melalui kita. Melalui makhluk-makhluknya. Betul kan? Terzahir. Apa ya? Istilah mudahnya terzahir itu. Kelihatan, nampak, berlaku pada kita makhluk-makhluknya. Jelaskah? Nah, orang curi kambing kita. Nah, itu zahir bah. Terzahir pada kita apa? Af'al Allah Subhanahu wa taala. Tahukah? Jadi supaya apa? Nanti kita berjaga-jaga. Jangan kita jaga kambing sambil tidur. Ya kan? Jangan kita jaga kambing sambil, jaga kambing, jaga apapun ya. Jangan kita sambil-sambil atau kita lalai gitu kan. Nah, zahir di situ perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Zahir di situ af'al Allah Subhanahu wa taala. Itu contoh. Nah, kiaskan kepada hal-hal yang lain. Nah, Allah zahirkan itu, zahirkan ini, macam-macam melalui kita. Ya kan? Nah, Allah zahirkan kebesarannya pada bangkil, bengkak matanya ini hari. Jadi kita pun tanya, kenapa bangkil? Bilangnya hari ini saya tengok 3 orang anak darah. Nah, ya kan? Kau faham tak, Lina? Kasih faham. Jadi seluruh yang berlaku kepada kita merupakan penzahirannya, merupakan penzahiran ataupun manifestasi af'al atau lakuan Allah Subhanahu wa taala. Meskipun itu tidak kamu sukai. Nah, walaupun apa yang terzahir pada kita nantinya tidak kita sukai dan tidak sesuai dengan kehendak keinginan kamu, bahkan boleh jadi tidak sesuai dengan keinginan kita. Demam, sakit kepala, sakit gigi. Nah, itu berlaku kepada kita. Padahal tidak sesuai dengan keinginan kita. Nah, mana ada orang yang mau sakit gigi. Tapi dia kena sakit gigi juga kan. Terbang duitnya nyari 75 ringgit. Berapa ringgit Jul? Berapa ringgit? Cabut kau punya gigi itu. Berapa? Allah ya Allah 110 Jul. Nah, tidak apa gigimu daripada kau sakit-sakit begitu kan. Jadi kalau mau menjaga gigimu supaya tidak sakit-sakit, kau kerap bersedekah. Tahukah? Nah, kerap saja bersedekah macam anjung. Kau lihat dia tiada sakit gigi. Hari ini dia sedekah bombojoloni untuk kita buka puasa. Bukan kau. Nah, siapa yang bersedekah? Orang bagi, orang itu yang sedekah. Bukan kau. Bukan. Anjung kedekut. Nah, bagus bah kedekut. Okey. Meskipun itu tidak kamu sukai dan tidak sesuai dengan kehendak, keinginan kamu. Nah, tidak sesuai dengan keinginan kita, tapi tetap itu merupakan bagian daripada lakuan Allah, tahu kan? Nah, berlaku begitu, berlaku begini, berlaku yang kita suka, berlaku yang kita tidak suka. Sesuai dengan kita, tidak sesuai dengan kita, dan bermacam-macam. Nah, semua itu adalah af'al Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Sementara di antara af'al Allah dengan kita cuma alat saja. Ya kan? Alat bagi Allah Subhanahu wa ta'ala menzahirkan kebesarannya, keagungannya, kekuasaannya dan sebagainya. Oke, jelas. Maka wajiblah kamu bersyukur. Maka wajiblah. Nah, wajib di situ ada setengah ulama istilahkan wajib ruhaniyah. Ya. Wajib ruhaniyah kamu bersyukur. Wajib pada ruhaniyah kita. Nah, ini berarti
Kau suka ke, kau tidak suka ke, wajib saja kau bersyukur. Nah begitu. Bersabar dan redha dengan Allah. Nah itu kewajiban kita dalam ruhaniyah. Wajib kita bersyukur, bersabar dan redha dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita berdepan dengan lakuan Allah Subhanahu wa taala, sama ada kita suka maupun kita tidak suka. Jelaskah? Nah. Dan janganlah kamu merungut, serta janganlah kamu merungut. Kenapa? Merungut itu membatalkan redha, merungut itu membatalkan sabar, merungut itu membatalkan syukurmu secara ruhaniyah. Ya. Merungut itu membatalkan redha, membatalkan sabar dan membatalkan syukurmu secara ruhaniyah. Nah, jangan merungut. Janganlah kamu merungut dan menyalahi dia. Nah, lagi sekali diulangkan ayat menyalahi dia. Dia ay Allah Subhanahu wa taala. Nah, jangan kita merungut-rungut dan jangan kita menyalahi Allah Subhanahu wa taala. Menyalahi ay bercanggah. Nah, tadi kita ay kan sudah di atas perkataan itu ya. Menyalahi ay bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena itu mungkin akan menyelewengkan kamu dari jalan Allah. Karena itu nantinya akan menyebabkan kamu, boleh menyebabkan kamu menyeleweng dari jalan Allah. Nah, apa maksud menyeleweng dari jalan Allah? Menyeleweng dari iman, menyeleweng dari Islam, menyeleweng dari ihsan. Nah, kita belajar sudah di sana. Syariat, itu syariat Allah. Ya kan? Syariat Allah itu terdiri dari iman, Islam dan ihsan. Nah, penyelewengan dengan Allah akan menyebabkan berlaku penyelewengan terhadap iman, Islam dan ihsan itu. Fahamkah? Nah, itu. Masya Allah. Jadi kalau kita muhasabah, kita nampak bah penyelewengan terhadap iman, Islam dan ihsan begitu besar berlaku di dalam manusia. Dan mungkin kita juga terlibat. Mohon ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Ya, sama ada sedar maupun tidak sedar. Nah, sesuai dengan kelemahan kita, kita terlibat saja. Penyelewengan dalam hal iman. Nah, kita pun kadang-kadang tidak yakin dengan Allah Subhanahu wa taala kan. Nah, kita lebih yakin kepada benda, kita lebih yakin kepada hal dan perkara. Buktinya tiada telefon saja kita macam ikan keli di atas tar, di atas jalan musim kemarau. Tahu tak, ikan keli jatuh dia di atas tar, jalan tar itu musim kemarau. Macam mana jadinya? Mengelupur saja kan? No. Tiada telefon saja. Nah, itu buktinya, bukti mudah saja. Nah, dalam soal menyeleweng dalam soal syariat pula bagaimana? Kau tahu Mizi? Nah, contoh menyeleweng dalam soal syariat apa? Anjung mau cakap? Nah, aku tanya kau apa? Jadi fokus yang aku bertanya saja. Contoh menyeleweng dalam soal syariat. Nah, tidak mau solat. Nah, betul bah. Kau panjang lagi cerita kau. Waktu solat tidak mau solat. Tidak pergi solat kau bilang kan? Nah, okey bah. Dia tidak pergi solat tapi dia solat sendiri. Nah, itu masih lagi boleh diterima kan? Yang menjadi masalahnya tidak mau solat. Nah, itu bercanggah dengan syariat. Nah, lagi bercanggah dengan dengan syariat Islam, bercanggah dengan syariat ihsan. Nah, apa Fas? Contoh bercanggah dengan syariat dalam perkara ihsan. Nah, apa? Nah, bercanggah dalam soal iman, Walid yang kasih tahu contohnya. Bercanggah dalam soal Islam, nah Mizi kasih tahu sudah contohnya. Nah, bercanggah dalam soal ihsan.
Kasih contohnya apa? Nah, kau terpinga-pinga saja. Kenapa? Mau berak kah? Nah, mau berak pulang berak dulu kau. Nanti kau berak dalam surau ni susah. Ana, kau cakap apa? Ha? Nah, kenapa kau perlu masa yang begitu banyak untuk fikir? Bercanggah dalam soal ihsan apa? Ha? Tidak ada rasa hormat. Mau kau ni, ya boleh diterima, tapi itu di ujung-ujung sana kan. Ambil yang pokoknya saja. Kedekut tai hidung masin. Nah itu. Boleh paham tak? Kedekut, bakhil. Nah itu di antara contoh menyeleweng dalam soal ihsan. Nah, ihsan itu terkait dengan adabnya, menyeleweng dalam soal adab kehambaan. Nah itu. Ya kan? Paham kah? Allah. Jadi menyeleweng kita dari jalan Allah SWT. Jadi apa lagi? Kalau sudah menyeleweng iman, menyeleweng Islam, menyeleweng ihsan, berarti sesat kita. Betul kan? Jadi berapa ramai orang yang sesat? Wallahu a'lam. Allah saja yang Maha tahu. Nah, wajiblah kamu katanya. Nah, selain daripada kita jangan menyeleweng, ya, kita jangan merungut, bilangnya tadi, kerana merungut itu membatalkan redha, membatalkan sabar, membatalkan syukur. Nah, sekaligus merosakkan rohaniah kita, hubungan rohaniah kita dengan Allah. Nah, itu. Dan, kenapa lagi? Kerana itu mungkin, kerana itu menyeleweng itu, ya, kerana apa? Kerana merungut dan menyalahi itu, mungkin akan menyelewengkan kamu dari jalan Allah. Nah, kita jelaskan sudah tadi. Maka wajiblah kamu mengekalkan sembahyang dengan ikhlas. Nah, sisi lain, kita wajib mengekalkan menjaga. Mengekalkan menjaga. Nah, wajib mengekalkan menjaga sembahyang salat dengan ikhlas. Nah, ini berarti kita perlu jaga salat itu. Salat kita. Jaga ya. Bukan tidak salat. Nah, tidak salat itu langsung tidak termasuk dalam perbincangan. Jaga. Menjaga. Para ulama mentakwilkan menjaga salat itu tidak sama maknanya dengan salat. Kau salat tapi kau tidak menjaga salat. Nah, itu persoalannya. Dengan mengambil hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh sahabat yaitu Muaz bin Jabal. Nah, ketika berpesan Nabi SAW tentang salat, Nabi SAW bilang jaga salat. Lalu apa lagi wahai Rasulullah? Jaga salat. Lalu apa lagi wahai Rasulullah? Jaga salat. Nah, kemudian berhukumlah sesama manusia dengan adil. Jadi terkait hadis itu Nabi bilang jaga salat, jaga salat, jaga salat. Nah, para ulama menafsirkan hadis tersebut dengan katanya menjaga salat itu termasuk menjaga waktunya. Nah, itu Walid gagal sampai sekarang, mau mati sudah. Masih gagal saja menjaga waktu salat. Ya kan? Termasuk menjaga salat selain daripada ya seperti mana diajar oleh para fuqaha kita dalam ilmu fiqh, membetulkan bacaannya, begitu kan? Membetulkan perbuatannya, bilang rukun qauli, rukun fi'li, dan rukun qalbi. Nah, selain daripada hal itu, ya, perlu juga kita menjaga waktunya. Nah, nanti kamu orang belajar daripada kitab apa? Kitab apa cik itu? Kita tu. Bidayatul Mubtadi. Nah, nanti sampai di sana kita belajar waktu-waktunya itu. Belajar sudah kah? Belum lagi kah? Belum lagi. Ada waktu-waktunya. Nah, waktu-waktu yang bagus, waktu-waktu yang tidak bagus. Kan? Waktu-waktu yang kau buat solat ya selesai, tapi kau berdosa juga. Nah, jadi semua itu kita perlu belajar. Mimi? Okey. Jadi menjaga, wajiblah kamu mengekalkan menjaga sembahyang dengan ikhlas. Nah, sembahyang, salat itu perlu dijaga. Nah, di samping kita mengikhlaskan diri kita dengan salat. Ya. Ada ulama membincangkan panjang tentang ini.
katanya ikhlas dengan solat itu tidak mungkin berlaku, melainkan kita menyintai solat itu. Ini perbincangan para ulama ya. Wajar kita mengambil pelajaran dari perbincangan ulama itu. Ya. Salat dengan ikhlas tidak berlaku, melainkan kita menyintai salat. Nah, dalil menyintai salat adalah hadis baginda Nabi SAW tentang Nabi suka daripada dunia ini 3 perkara. Hadis itu kita baru lepas saja. Berkali-kali kita jumpa hadis itu. Ya. Nabi suka daripada kehidupan, daripada dunia ini 3 perkara. Pertama, bau-bauan yang harum. Dan Nabi sangat suka bauan-bauan yang harum. Yang kedua, Nabi suka wanita-wanita salihah. Ya. Dan yang ketiga, Nabi suka salat yang bilang Nabi mataku sejuk di dalamnya. Nah, salat yang mataku sejuk di dalamnya ditafsirkan, ditakwilkan oleh para muhaddis dengan Nabi menyintai salat itu. Nah, kita tidak menyintai salat, kita menyintai telefon. Kita tidak menyintai salat, kita menyintai nganga. Tahu ke nganga? Nganga Pang Masawi. Kita tidak menyintai salat, kita menyintai lara. Kita tidak menyintai salat, kita menyintai sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Padahal salat itulah pintu. Ya. Sebagian ulama bilang itulah pintu yang menghubungkan kita dengan Allah. Sebagian yang lain bilang itu salat itu adalah kunci yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Secara umum, salat itu adalah alat yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang kita kiaskan dengan telefon. Telefon adalah alat yang menghubungkan kita dengan mak ayah kita di kampung. Dituaranlah, disendakanlah, ditawaulah, dimanggatallah. Kan? Di mana-mana saja. Nah, telefon yang menghubungkan, betul kan? Demikian juga salat itu menghubungkan kita dengan Allah SWT. Sehingga didatangkan kepada dalil-dalil yang lain bahawa orang yang tidak salat tidak ada manfaat apapun hidupnya. Betul kan? Ya Allah. Jadi apa mesej kita di sana apa? Jaga salat kita dan belajarlah untuk ikhlas. Nah, kau mau belajar untuk ikhlas dengan salat, kau perlu belajar menyintai salat itu. Nah, itu maksudnya. Nah, jika kita tidak belajar menyintai salat, nah kita tidak akan berikhlas dengan salat. Nah, kerana itu kita kelang kabut saja. Betul kan? Serupa Pak Walid pun. Kelang kabut saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau cepat-cepat saja mau kasih habis. Nah, padahal kalau kita cakap telefon itu mau lama-lama gitu kan. Nah, lagi-lagi yang kita cakap itu ya kan? Nah, mau lama-lama saja. 3 jam itu sampai terbakar sudah telinga. Rasa sekejap saja 3 jam. Nah, sampai pagi tidak tidur. Kan? Bangun pagi nanti, subuh pun orang solat di sini, dia lari tidur di situ. Kan? Nah, kalau orang kacau-kacau, dia lari tidur dalam bilik amplifier itu. Kenapa? Kerana malam tidak tidur. Buat apa? Nah, berzikir bersama orang yang dia telefon itu. Nah, itu yang terjadi, kan? Okey. Maka wajiblah kamu mengekalkan menjaga sembahyang dengan ikhlas dan baik sangka. Ya. Dan baik sangka. Lawan baik sangka adalah buruk sangka. Dan baik sangka terhadap Allah. Baik sangka terhadap Allah. Jangan kita buruk sangka kepada Allah. Seperti lambat memperkenankan doa kita lah, itulah, inilah. Jangan. Baik sangka terhadap Allah. Dan kenapa perlu baik sangka terhadap Allah? Nah, kita jawab sudah kemarin kan, kerana Allah Maha tahu, Maha bijaksana, Maha ilmu. Nah, segala-galanya, itu kan, dalam sifat-sifat kesempurnaannya, gitu. Tidak ada cacat celah kepadanya.
Nah, justru itu kita baik sangka terhadap Allah. Dan percaya ai yakin. Dan percaya ai yakin. Nah, perkataan percaya tidak sesuai dengan kita kerana kita bukan kanak-kanak. Kan? Kita cuma kanak-kanak besar saja. Kan? Dan percaya ai yakin kepada janji-janjinya. Nah, jadi kewajipan rohaniah yang kita dengar kalau tadi bersyukur, kan? Tadi bersyukur, bersabar, redha. Nah, itu kewajipan rohaniah dari satu sisi. Nah, dari sisi lain, kewajipan rohaniah juga itu. Apa? Mengekalkan sembahyang dengan ikhlas. Nah, Walid tambahkan tadi, mau ikhlas perlu menyintai. Setiap yang kita cintai, nah dia berlaku ikhlas dengan sendirinya. Sebagai contoh, Anjung menyintai si Cik Jam. Cik Jam Sengit namanya. Kan? Nah, Cik Jam, jam 3 pagi, teks satu WhatsApp kepada Anjung. Abang Anjung, ayang kan tidak dapat tidur ini malam kerana nyamuk banyak. Nah, besok pagi-pagi, matahari belum terbit, Anjung hantar kelambu sudah. Betul kan? Nah, itu contoh. Nah, kalau ditanya Anjung, kau ikhlas kan? Oh ya, aku sangat ikhlas kepada Cik Jam. Betul kan? Nah, itu contohnya. Bila kau cinta, nah dengan sendirinya wujud keikhlasan. Faham tak? Nah, sekalipun di sebalik keikhlasan itu mungkin kau ada politik saja. Nah, itu Allah yang maha tahu. Kan? Anjung rupanya ada politik saja. Kenapa? Mau pinjam Cik Jam punya duit, Pak. Nah, itu contoh. Faham tak? Dan baik sangka terhadap Allah dan percaya kepada janji-janjinya. Dan percaya yakin kepada janji-janjinya. Nah, ini wajib kerohanian ya. Wajib rohaniah. Sisi lain yang boleh bilang tadi. Nah, jangan kita tidak percaya kepada janji-janji. Jangan kita tidak meyakini janji-janji Allah SWT. Allah menjanjikan syurga bagi orang-orang yang beriman. Nah, yakin bahwa janji itu. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ. Nah, sampai ayat lain seterusnya. Berilah berita gembira, wahai Muhammad, kepada umatmu, orang-orang yang beriman dan beramal saleh, bahawa bagi mereka syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Nah, jangan ditanya, ada orang tanya pada Walid, macam mana di bawah syurga itu mengalir sungai? Nah, aku pun tidak tahu, aku tidak pernah masuk. Tunggu dulu, Pak. Kan? Nah, kita faham saja. Okey. Selanjutnya, dan mentauhidkannya. Meyakini kepada janji-janjinya dan mentauhidkannya. Nah, perkataan mentauhidkannya, Walid ajar sudah. Kesatuan. Tauhid itu apa? Kesatuan iman, Islam dan ihsan dalam diri kita. Nah, itu. Nah, itu mentauhidkannya. Mentauhidkannya ay mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi berdirinya iman, Islam dan ihsan dalam satu kesatuan pada diri kita. Ya. Jadi kita tidak membezakan atau tidak menjuzukkan. Nah, iman lain, Islam lain, ihsan lain. Yang nantinya kita mengatakan, walaupun aku ini, zahir aku begini, tapi di dalam hatiku begini berimannya. Nah, ada orang yang akan menjawab begitu. Nah, mereka tidak meletakkan kesatuan iman, Islam dan ihsan. Yang pada akhirnya mereka membezakan, menjuzukkan, sama ada tahu ataupun tidak tahu, faham ataupun tidak faham. Yang menjadi permasalahan, seperti kita sebutkan tadi. Yang fahamannya Allah hanya melihat di dalam dada. Innallaha la yanzuruna ala suwarikum bal yanzuruna ala qulubikum. Allah tidak melihat zahirmu. Nah, kau mau minum arak kah? Kau mau jahat kah? Nah, itu tidak ada hal. Janji di dalam itu bagus. Nah, ini fahaman sesat yang berlegar di dalam masyarakat kita. Tahukah? Dan ahli sunnah menjawab dari awal lagi. Nah, kalau luarmu tidak bagus, dalammu juga tidak bagus. Ya kan? Kalau zahirmu tidak bagus, berarti batinmu juga tidak bagus. Kalau jasmaniahmu buruk, berarti rohaniahmu juga sebenarnya buruk. Nah, itu dijawab sudah oleh para ulama kita. Jadi jangan terpengaruh dengan fahaman-fahaman sebegitu.
Okey. Jadi dan mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ini sebahagian daripada wajib rohaniah. Walaupun kita sedar pada sisi lain dia juga merupakan kewajipan, ya. Nah, kita kasih istilahnya wajib rohaniah. Dan mentauhidkannya ay Allah Subhanahu Wa Taala dan menjauhkan larangannya. Nah, termasuk wajib rohaniah itu menjauhkan larangannya. Nah, menjauhkan larangan kadang-kadang datang secara jasmania, tapi lebih bagus datang secara rohaniah, itu kan? Nah, kita menjauhkan larangan Allah SWT datang secara rohaniah. Apa? Takut kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, faham kita azab, seksa, dosa, pahala dan sebagainya. Nah, kemudian baru anggota kita menjauhkannya, baru betul, kan? Kalau takut kita secara jasmania, pertama mungkin takut orang nampak saja. Kalau orang tidak nampak, nah begitu kan? Nah, itu takut secara jasmania. Mau dating di sebalik pokok gatah itu takut orang nampak. Jadi tidak mau dia, takut orang nampak saja. Aku ni labai sudah, nanti orang nampak. Ya kan? Tapi kalau orang tidak nampak, dia bilang malam nanti, okeylah malam nanti. Nah, malam itu orang tidak nampak sudah. Nah, berani dia. Kan? Siang dia takut, malam dia berani. Nah, apa yang menyebabkan dia berani malam? Orang tidak nampak. Apa yang menyebabkan dia tidak berani siang? Orang nampak. Bukan Allah yang nampak, paham tak? Nah, itu istilahnya takut jasmania. Nah, sebab itu kita menjelaskan wajib secara rohaniah berarti rohaniah kita mendahului jasmaniah kita. Jelaskan? Nah. Dan bersikap. Nah, ini apa? Ini menjadi apa? Menjadi kita punya personality sudah. Menjadi kita punya apa ya? Personality, syakhsiyah, pribadi, ya. Menjadi pribadi kita sudah. Apa? Bersikap seperti orang mati pada masa dia memanifestasikan takdirnya. Nah, kita bersikap seperti orang mati saja. Apa? Pasif. Ini kita belajar sudah ini. Lupa sudah syarahan yang keberapa. Ya. Kita bersikap seperti orang mati pada masa dia ay Allah, pada masa dia ay Allah memanifestasikan berarti menzahirkan, ya, menzahirkan takdirnya terhadap kamu. Nah, ketika Allah menzahirkan takdirnya terhadap kita, nah kita pasif saja. Ya, pasif apa? Pasif menerima, ya, tanpa ada penyelewengan rohaniah. Nah, itu. Betul kan? Paham kah? Nah, boleh faham ke Atul? Tidak faham. Nah, Allah menzahirkan af'alnya kepadamu. Kan? Kau tiba-tiba sakit perut, cirit-berit. Nah, kau mau cakap apa? Dalam konteks rohaniahmu, kau sepatutnya bagaimana? Dalam konteks rohaniah, kau sepatutnya bagaimana? Kemarin bagus saja, tidak ada apa masalah. Ini hari kau cerit-berit. Macam Walid tadi, kau tahu aku terberak dalam seluar saja. Nah, bilang betul. Tanya mama mubah, aku lari masuk dalam bilik air, aku tidak peduli dia mandi kah, siapa mandi kah. Tahu tak? Tahu kau? Sekarang macam mana kau? Nah, kalau kau berada di tempat Walid begitu. Nah, dalam rohaniahmu, secara rohaniahmu, kau merasakan apa? Atau apa kewajiban rohaniahmu? Sabar. Okey, lagi? Syukur lagi? Redha. Nah, apa tanda kau sabar, kau syukur, kau redha? Apa tandanya? Tidak merungut. Betul kau tidak merungut? Nah, andaikan kau merungut. Kita andaikan kau merungut. Nah, kau merungut macam mana? Kenapalah sakit perut ini? Mesti ku makan itu, ku makan ini, ku makan itu. Begitu kan? Ya, itu betul. Jadi,
persoalan kita ini di sini ialah Allah menzahirkan takdirnya kepadamu. Faham tak? Kan? Allah menzahirkan takdirnya kepadamu. Kau sepatutnya jadi seperti orang mati, bilangnya di sini. Bukan mati betul. Maksudnya pasif. Pasif artinya kau tidak merungut, kau tidak memberontak. Nah, itu yang kau bilang tadi. Bersyukur, alhamdulillah, walaupun sakit perut, kan? Sabar, kau redha. Nah, itu maksudnya pasif. Jelaskah? Nah, kau tidak merungut, mencari-cari hujah, mencari-cari dalil. Bilang, mungkin kau makan, semalam kau makan apa? Nah, katakan semalam kau makan bubur caca. Nah, kau makan bubur caca ni kau sakit perut. Apakah bubur caca itu menyebabkan kau sakit perut? Walid makan tidak sakit perut. 10 yang lain makan tidak sakit perut. Kau seorang saja yang sakit perut. Nah, kau mau merungut apa? Faham tak? Nah, begitu. Jelas ya? Nah, jadi itulah manifestasi Allah menzahirkan lakuannya kepadamu. Kau sakit perut, kami tiada apa? Kami makan durian dengan kulit-kulitnya pun kami tidak sakit perut. Kau tahukah? Nah, itu. Jadi kalau kau yang sakit perut, berarti Allah menzahirkan kepadamu. Bukan kepada kami. Kepada kami Allah zahirkan makan kulit durian pun tidak jadi apa. Tahukah? Kaca kami makan, paku kami makan. Tahukah itu? Nah, kepada kau saja Allah menzahirkan makan bubur caca sakit perut. Nah, kau perlu pikir apa? Apa yang kau perlu pikir ketika itu? Paham ya? Kami yang makan tadi tidak sakit perut. Kau makan sakit perut. Kau perlu pikir apa? Apa yang kau perlu pikirkan? Hah? Bukan lakuan Allah, apa? Dosa apa yang ada padaku. Nah, kau perlu pikir itu. Jelas tak? Itu pun tidak paham. Tuh. Ya, maknanya, Kiai. Di mana maknanya? Di mana? Okey, baca. Mana ni? Mana? Sekejap cari tak jumpa ni. Wajiblah kamu mengekalkan sembahyang dengan ikhlas dan baik sangka, ya. Dia baik sangka ni begini. Baik sangka ni ialah baik sangka terhadap layanan Allah kepada kita. Nah, itu mudah bahasa. Ya. Kalau kita nak spesifikasi baik sangka ni, mungkin kita berbagai-bagai lah. Andaian kita tu nanti jadi berbagai-bagai. Nah, kita gunakan satu pendekatan dasar. Baik sangka kepada Allah ialah baik sangka dalam bentuk Allah melayan kita. Nah, itu saja. Kan? Jadi kita berdoa. Kita berbaik sangkalah bahawa Allah akan melayan doa kita. Cukup. Cuma tahap kita ya kita kena tengok. Kalau tahap kita duduk tahap Rahman, menerima layanan Allah secara Rahman, nah sesuai secara Rahman. Jadi disitulah apa dipanggil pertemuan Allah, ilmu Allah dengan diri kita. Bertemu di situ. Jadi kita melihat kepada diri kita. Layak tak nak menerima layanan Allah Subhanahu Wa Taala secara latif. Padahal kita cuma duduk di bawah ni. Betul kan? Atau layak tak kita nak menerima layanan Allah Subhanahu Wa Taala secara rahim. Padahal kita pun tak sampai di rahim misalnya. Jadi ini semua menjadi ilmu yang akan memperbaiki kita untuk naik. Boleh nampak begitu? Jadi soalan dia balik kepada macam mana baik sangka. Baik sangka adalah melihat kepada Allah akan melayan hamba-hambanya. Tidak ada hamba yang Allah tak layan. Betul kan? Dan layanan Allah Subhanahu Wa Taala itu pula pada hamba-hambanya maha baik. Tidak ada yang tidak baik. Berlaku tak baik, jadi begitu, jadi begini, kerana hamba itu sendiri. Bukan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalilnya, sekali kita jumpa di belakang, walaupun kami baca dah dalil-dalil sebelumnya. Ya kan? Di belakang muka surat 192 ada dalil-dalil di sana. Kita akan berjumpa. Betapa yang tak baik berlaku itu
adalah kerana kita sendiri, bukan sabit dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kita bincang yang tu. Okey. Boleh clear Kiai? Pak Kiai? Okey. Ambil balik tadi. Dan bersikap seperti orang mati pada masa dia ai Allah memanifestasikan takdirnya terhadap kamu. Ya, bersikap seperti orang mati ai pasif. Pasif lawannya aktif, tahukah? Nah, pasif itu kita tidak memberontak, aktif itu kita memberontak. Mengamuk saja. Kan? Macam Maulid tadi, aku tidur tadi. Sudah aku disusah mau tidur. Mau dapat tidur yang kualiti sangat susah. Tengah tidur sikit saja tiba-tiba ada orang datang, mau jual ketam. Siapa yang panggil aku tadi? Putra yang datang panggil, Walid, Walid. Nah, aku hangin sudah. Bangun-bangun aku hangin, Aku tidak mau bilang ketam. Padahal kalau orang tu jual, aku mau beli ketam itu kasih kamu orang makan kan. Nah, Allah Subhanahu Wa Taala pun menzahirkan takdirnya. Nah, kamu orang pun tidak dapat makan ketam. Hanya kerana aku marahkan, ganggu aku tidur. Tahu tak? Nah, kalau aku tidak marah, terganggu tidurku tadi. Nah, kamu orang ini malah makan ketam, Ketam tahu tak ketam? Kepiting. Dengan kau suka makan ketam, Mimi? Siapa yang tidak suka? Kasih tahu aku. Nah, aku mau lihat majoritinya. Kalau tidak suka, aku tidak beli. Kalau suka, nanti aku beli. Nanti aku bilang, bukan esok, nanti. Nanti itu mungkin setahun, mungkin 2 tahun. Ada yang suka? Tidak suka? Nah, semua orang tidak suka makan ketam rupanya. Kau suka? Nah, aku tanya tadi, seorang pun tidak jawab, Boleh tanya siapa yang tidak suka? Oh, begitu kah? Nah, siapa yang suka sekarang? Wah, semua suka, Okey, aku beli nanti. Kita makan ketam. Okey. Dan bersikap seperti orang mati pasif pada masa dia Allah Subhanahu Wa Taala memanifestasikan takdirnya terhadap kamu. Jadi Allah sentiasa memanifestasikan takdirnya kepada kita. Sentiasa. Nah, itu bagian daripada af'al Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu hari ini berlaku begini, besok berlaku begitu. Bukan hari ini dan besok saja, bahkan setiap saat, setiap masa, setiap saat, setiap minit, setiap jam, setiap hari, gitu kan? Nah, berlaku perubahan ini. Nah, semua itu merupakan bagian daripada manifestasinya lakuan Allah ataupun af'al Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Nah, selain kepada alam semesta. Nah, sekarang kita kemarau sudah. Siapa yang boleh kemaraukan? Nah, Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada siapa yang boleh kemaraukan. Nah, kalau kita kemarau pun kita tidak mau, hujan banyak pun kita tidak mau, betul kan? Nah, kita mau kemarau sebab kita sudah ready 2 pam untuk timba kubang, kau tahu tak? Kita sudah ready 2 pam. Ini hari kita test pam, tahu tak? Kamu orang punya tempat air itu kita test. 3 minit saja kering sudah. Nah, itu kekuatan pam kita. Ini berarti kalau kubang itu, kubang tahu tak kubang? Nah, kubang pun kau tidak tahu. Kalau kerbau itu bilang apa? Kerbau. Kau bilang apa? Kerbau di dalam paya itu main-main selut tu kau bilang apa? Nah, tadi kau bilang kubang tidak tahu. Mama yang sebut. Nah, mamamu belajar di mana kubang-kubang ini? Belajar di kampung, Berarti kampung kamu orang pun sebut kubang. Nah, kau sebut apa? Kerbau bermain di kolam, gitu. Kerbau bermandi-manda di kolam. Kerbau berenang. No, lagi teruk kau ni, sila. Teruk kau. Allah, ya Allah. Nah, kau mimik pakai kau seorang. Kerbau apa? Tempat kau bilang kerbau apa? Berkubang juga. Nah, berarti kau tahu kubang kan? Nah, tadi kau bilang tidak tahu. Fia yang bilang tidak tahu. Oh, kamu orang jangan mungkin malu Walid, Okey. Nah, kubang kerbau,
Kenapa kita cerita kubang kerbau? Kenapa kita cerita kubang kerbau? Kemarau. Kita cerita tentang kemarau, tahu tak? Nah, kemarau. Siapa boleh bikin kemarau? Allah SWT. Nah, kalau kita sendiri, nah kita pun tidak mau kan? Kita mau sederhana saja. Kemarau pun tidak mau. Hujan terlalu banyak, air banyak pun kita tidak mau. Nah, tambah-tambah kami ada 2 pam. Lagi kami tidak mau hujan. Hujan sikit saja, tak boleh pam sudah. Pikir. Tahu kan? Okey. Sama saja. Kan? Orang yang menoreh getah, nah dia pun tidak mau hujan kan. Orang yang bikin sawah padi, nah dia pun tidak mau kemarau. Kan? Dia mau hujan. Nah, ini perselisihan. Nah, Allah Subhanahu wa taala menzahirkan, memanifestasikan takdirnya di antara kemahuan manusia itu. Faham tak? Nah, sebab itu berlaku hari-hari berbeza. Kan? Hari-hari. Kemarin Walid tidak fikir mau menikah lagi. Hari ini ku fikir menikah lagi, mau menikah lagi. Kau tahu tak? Nah, besok mungkin ku tidak fikir lagi mau menikah. Bukan, kau jangan pandai-pandai mizi. Hari ini, kemarin ku fikir, tidak fikir. Hari ini ku fikir mau menikah lagi. Nah, besok mungkin ku tidak fikir. Kemarin fikir juga. Oh, kemarin buku fikir juga. Berarti 2 hari sudah aku fikir mau menikah lagi kan? Tiap-tiap hari fikir, bilang mamamu. Masya Allah. Tapi ku pasif saja. Kenapa? Karena takdir Allah Subhanahu wa taala tidak sampai, kan ku sabar saja, pasif saja gitu kan. Okey. Dan katanya, dan lakuannya terhadap kamu. Jadi Allah sentiasa menzahirkan takdirnya terhadap kita, dan lakuannya, af'alnya berlaku juga terhadap kita. Ya. Jadi jangan terkejut hari ini kita sihat, segar bugar, nah esok kita sakit. Kan? Jangan terkejut hari ini kita boleh makan nasi bagus-bagus, nah esok kita tidak boleh makan. Mau makan macam mana, gigi sakit. Nganga tengok saja begitu saja, tahu tak? Macam Jul, kau makan bombo joloni kah? Dia tengok saja. Tapi boleh makan Jul kan? No, itu sakit sikit saja, Okey, takdirnya sebagai lakuan, sebenarnya lakuan itu adalah takdir. Lakuan itu adalah takdir. Tapi takdir dia lebih kepada seperti kita melihat. Sedangkan lakuan itu lebih kepada kita merasakan. Hal yang sama. Dengan hal yang sama, saya menterjemahkan supaya kita tidak keliru nanti dalam pelajaran-pelajaran selanjutnya. Saya menterjemahkan takdir itu dengan padang takdir. Nah, jadi di sini kita dapat melihat langsung, kan? Sedangkan lakuan Allah SWT, lakuan Allah SWT itu kita dapat rasa dan perasaan. Nah, konsep dia itu. Satu kita melihat, yang ini kita melihat terus. Takdir ini berlaku terus kepada kita. Kan? Orang, kalau dalam bahasa orang putih kata, apa yang happening kepada kita. Itu orang putih jemput Melayu sekarang. Okey? Kan? Iya sama, tapi lakuan ini dia lebih kepada rasa. Kita rasa tak rasa. Dalam takdir ni semua berlaku, tapi belum tentu dia rasa. Okey. Berapa orang yang merasakan Allah SWT mengatur dirinya, Allah SWT mengatur alam semesta ini, tinggal lagi dia kena taat dan patuh kepada Allah SWT. Berapa kerat manusia? Padahal dia berada di dalam padang takdir itu. Dia melihatnya. Betul? Kan? Okey. Ya, okey. Dia tetap tak sama. Secara ilmiah dia tetap tak sama. Nah. Jadi kita duk cakap sekarang ni adalah ilmiah. Kita kena melihat secara ilmiah dulu. Baru nanti kita akan sampai kepada proses. Kan? Macam tu. Kalau kita tidak melihat secara ilmiah, nanti dalam proses kita mencampur adukkan, kita jadi blur. Macam mana kita nak kita nak apply yang namanya takdir, dan kita nak apply yang namanya lakuan Allah dalam kita. Pada hakikatnya
Ini adalah bicara tasawuf. Dan ini adalah bicara usuluddin. Pada hakikatnya. Okey, kita gabungkan bicaranya tu. Kita gabungkan penjelasannya tu. Supaya nanti kita dapat dia punya sari intipati. Begitu. Tak apa, pelan-pelan kita belajar bahasa Inggeris. Siap. Kiai pula. Abu ya ada soalan, silakan. Dah kalau betul pun tak apa. Okey. Iya. Itu boleh dikaitkan begitu. Kerana af'al ni lebih kepada apa yang dia rasakan. Dia lebih begitu. Dengan takdir itu. Nantinya katakan dia rasa, contohnya kan, kita sebut tak apa. Sebut nak menikah kita dapat pahala. Itu saja. Okey. Kita katakan di sini isunya menikah. Jadi dia melalui proses lah, kita katakan kan. Dia sakit kepala, tekanan, bla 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 bla. Nah, akhirnya dia pun berplan untuk menikah, kan? Dia bertemu dengan seseorang, mungkin seseorang itu akan memberi nasihat kepada dia, seolah-olah orang kata apa? Dalam bahasa sastranya, menyambut tangannya, kan? Memberi kedamaian kepadanya, begitu kan? Yang akhirnya dia suka kepada orang ni dan membawa dia kepada menikah. Okey. Jadi proses tu di sini penuh dengan rasa dan perasaan. Sedangkan di sini berlakulah yang kita namakan menikah. Itu dia punya konsep ilmu tu. Jelas tak? Jadi banyak orang tengok di sini saja tanpa melihat bagaimana Allah mengaturkan, merasakan bagaimana Allah mengaturkan. Nah, contoh paling mudah. Kita duduk di dalam majlis ilmu sekarang. Cuba kita perhatikan bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala mengaturkannya. Ya. Kita lalu itu, lalu ini, jumpa itu, jumpa ini. Macam Pak Cik Jemin kita, dia jumpa dengan hantu. Lagi dahsyat punya cerita. Kan? Kita mungkin itu ini duduk di rumah kena marah dengan mama, kena marah dengan ayah, boring, tekanan, mungkin begitu saja. Nah, Pak Cik Jemin dia melalui satu perjalanan yang lain daripada yang lain, sangat unik mah, yang menyebabkan dia ada di dalam majlis ilmu kita. Nah, nanti kalau mau tahu tanya Pak Cik Jemin saja. Dia akan ceritakan bagaimana dia berdepan dengan hantu-hantu. Begitu kan. Itu contoh. Nah, ini hasil kita ambil Pak Cik Jemin sebagai contoh ya. Nah, apa yang dilalui oleh Pak Cik Jemin itu adalah rasa dan perasaannya. Betul kan? Nah, dia sendiri merasakan, kita mana tahu. Nah, dari situ dia membawa dirinya bertemu dengan kita. Nah, akhirnya dia berada di dalam majlis ilmu sekarang. Nah, majlis ilmu yang dia berada sekarang adalah takdir bagi dia. Sedangkan apa yang dia lalui itu adalah lakuan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, boleh faham tak? Jadi, perhatikan ya, boleh tidak meninggalkan disiplinnya. Ini sebenarnya disiplin usuluddin. Dan ini adalah disiplin tasawuf. Kita tetap tidak boleh memisahkan, kerana itu adalah tasawuf ataupun tasawuf sunni ya. Kita belajar di awal dulu, tasawuf sunni. Nah, tidak sama sekali memisahkan dasar-dasar agama itu sendiri. Jelaskah? Nah, sebab itu antara rasa mau menikah dengan menikah, di sini ada apa? Ada fiqhnya. Ya, di sini ada fiqhnya. Sana usuluddin, sini tasawuf. Nah, tengah-tengah ini ada fiqhnya. Fiqh mau menikah, kau jangan bawa lari. Boya ya. Kau pergi minta elok-elok. Jangan bawa lari begitu saja, gitu kan? Nah, itu fiqhnya. Kiai pun serupa juga. Jangan bawa lari kiai ya. Ada fiqhnya, kau meminang. Kemudian dia minta mahar, kasih maharnya, begitu. Kemudian ada walinya, nah dibilang pada wali dan akhirnya kau menikah dengan ijab dan kabul, begitu kan? Dengan syarat-syaratnya tertentu. Nah, itu fiqhnya.
Nampak tak? Susun atur itu. Nah, Allah menyusun atur kepada kita begitu. Dia berjalan sekali. Sesuai dengan sifat mentauhidkan itu. Sekali aja. Berjalan sekali. Nah, proses nak pergi solat. Solat duduk di sini. Solat duduk di sini. Kita ambil contoh lain pula. Solat duduk di sini. Fake-nya. Kemudian di sini, apa perasaan kita terhadap solat di sini? Perasaan kita tulis perasaan saja. Perasaan terhadap solat. Dia duduk di sini ya. Dia duduk di lakuan. Di af'al Allah Subhanahu wa taala. Okey, perasaan terhadap solat. Kemudian kita solat. Ya, kemudian kita solat di sini. Nah, solat itu terkait dengan fiqh. Kemudian selepas kita berada di dalam solat hingga sempurna. Nah, itu takdirnya. Boleh faham? Konsep dia tu. Ini perasaan terhadap solat. Sekarang dia nak solat, dia ikut fix solat 13 rukun tu di sini. Kan? Sempurna solat dia. Habis sempurna semua solat dia, bagi salam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, individu maupun jamaah. Nah, ketika itu dia telah sempurna takdirnya dalam mendirikan solat pada waktu itu misalnya. Contohnya begitu. Boleh faham itu dia punya keterkaitan. Rasanya dalam asasul usul kita belajar ada benda ni semua. Dalam asasul usul. Okey. Selesai pakai soalanmu. Ada lagi Buya? Silakan. Nah, sebelum kita masuk kepada paragraf selanjutnya ni. Kenapa diri dia tidak ada rasa dan perasaan untuk memiliki dan dimiliki? Nah, itu satu kemuliaan sebenarnya. Nah, itu satu kemuliaan. Nah, kita merujuk kepada imam-imam besar kita pun ada antaranya yang dia bukan tak ada, dia tak ada rasa tu sebab dia sibuk urusan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita itu satu kemuliaan. 3 hari lagi jadi wali besar tu. Okey. Yang payah nak jadi wali ni walid saja. Payah mau jadi wali kan? Tu Wallahu alam. Sebab ada di. Bilang sebab ada di walid, ada di. Kalau tak ada di wali ya. Okey. Kemudian selanjutnya, jika kamu hendak menyalahkan juga dan terpaksa berbuat demikian. Nah, ayat ini sebenarnya ayat konfran ini. Konfran. Pada dasarnya tidak boleh, tahu sudah kita. Mana boleh kita menyalahi Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Nah, kemudian katanya jika kamu hendak menyalahkan juga dan terpaksa berbuat demikian. Nah, menyalahkan juga kerana jahil. Menyalahkan dan terpaksa berbuat demikian kerana jahilnya kita. Nah, jadi selalunya dengan jahil itu kita menyalahkan Allah. Dengan jahil itu kita menyeleweng daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kan? Jadi jika kamu hendak menyalahkan juga dan terpaksa berbuat demikian, nah, lantaran jahilnya kita, bukan lantaran kafirnya kita. Jelas kan? Ada perbedaan sudah di sana. Lantaran jahilnya kita, bukan kafir secara rohaniahnya kita. Okey. Maka salahkanlah dirimu sendiri. Nah, itu yang sebetulnya, itu yang sepatutnya. Salahkan dirimu sendiri. Kenapa? Yang ada mengandungi. Nah, mengandungi ini istilahnya agak janggal ya. Yang ada bersama, mengandungi bersama diri kita
diri kita ada bersamanya iblis. Ya. Maka salahkanlah dirimu sendiri yang ada mengandungi bersamamu iblis dan engkar kepada Allah yang Maha Berkuasa. Sisi lain para ulama menggabungkan saja. Bilang hawa nafsumu. Ya. Seperti siapa? Imam Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala mengatakan bahawa maka salahkanlah dirimu sendiri yang hawa nafsumu beraja, diistilahkan beraja dalam dirimu. Itu istilah Ibnu Athaillah Iskandari. Nah, hawa nafsu beraja. Sepatutnya hawa nafsu tidak beraja. Yang beraja itu Allah SWT di dalam diri kita. Nah, kemudiannya kerana kegagalan kita, kelalaian kita, akhirnya hawa nafsu yang beraja. Nah, itu istilah Ibnu Athaillah ya. Nah, jadi kita sebutkan di sini apa? Jika kamu hendak menyalahkan juga dan terpaksa berbuat demikian kerana jahilnya kita, maka salahkan dirimu. Nah, belajar salahkan diri sendiri, di mana diri sendiri itu bersama dengan diri kita sendiri itu ada iblis dan engkar. Nah, pencerahannya mungkin hawa nafsu kita dan sebagainya, itu kan kepada Allah yang Maha Berkuasa. Salahkan diri kita, kita yang engkar kepada Allah. Kan? Okey. Lebih baik kamu katakan diri kamu yang zalim, bukan Allah yang zalim. Nah, lebih baik kamu katakan rasa dan rasakan, rasa dan merasakan. Nah, begitu. Itu lebih baik. Lebih baik kamu katakan rasa dan merasakan diri kamu yang zalim, bukan Allah yang zalim. Oleh itu berhati-hatilah. Nah, oleh kerana itu berhati-hatilah. Apa yang kita perlu berhati-hati? Akal dan rasa serta perasaan kita. Nah, hati-hatilah, jaga-jagalah. Jangan kita rusak akal serta rasa dan perasaan kita terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Janganlah turutkan benar dirimu sendiri. Itu. Nah, janganlah turutkan rasa benar dirimu sendiri itu. Kerana rasa benar diri kita mungkin salah kerana jahilnya kita. Nah, itu. Janganlah turutkan rasa benar dirimu sendiri itu. Nah, jangan kita turut rasa benar kita. Jadi kalau kita tidak mau turut rasa benar kita, bagaimana? Nah, lihat saja kepada ayat-ayat Allah, firman Allah. Lihat saja kepada hadis-hadis Nabi SAW. Lihat saja kepada nasihat-nasihat para ulama kita. Nah, begitu caranya. Janganlah turutkan rasa benar dirimu sendiri itu dan redha dengan lakuannya. Dan redha dengan lakuannya. Ini lakuannya di sini bukan Allah ya. Dan redha dengan lakuannya. Lakuannya di sini kita bilang perangai saja. Lakuannya perangai. Sebab nanti kita bercakap tentang iblis, kita bercakap tentang syaitan di sana. Nah, iblis itu tadi kan. Janganlah turutkan rasa benar dirimu sendiri itu. Nah, mau rasa benar pun perlu ukur juga kan. Mau rasa diri kita benar, perlu ukur dengan Al-Quran, perlu ukur dengan sunnah, perlu ukur dengan ijma' dan qiyas. Nah, itu dari segi prinsipnya. Perlu disandarkan kepada Quran, perlu disandarkan kepada hadis Nabi, perlu dilihat kepada nasihat para ulama. Nah, itu. Baru kita boleh tentukan benar tidak benar kita. Nah, ini kau mau mengamuk saja, kau rasa kau benar saja, kau mau mengamuk. Mana boleh begitu? Kan? Okey. Dan redha di sini dengan makna perkataannya sama saja ya, redha, padahal redha itu sifat yang bagus, gitu kan? Nah, di sini redha dengan lakuannya, redha dengan perangai. Perangai apa? Perangai rasa benar diri itu tadi.
yang dipengaruhi oleh iblis, yang dipengaruhi oleh hawa nafsu. Nah begitu. Dan perkataannya dalam semua keadaan. Kerana ianya adalah musuh Allah. Nah, itu kita sebut iblis tadi. Dan kita redha dengan perkataannya, sikap kita yang dipengaruhi oleh hawa nafsu atau iblis itu tadi. Jadi rentetan ayatnya, janganlah turutkan rasa benar dirimu sendiri itu. Kenapa? Kerana rasa benarmu itu mungkin ada pengaruh iblis atau hawa nafsu, dan kita redha dengan lakuannya iblis dan hawa nafsu, dan perkataannya ai iblis dan hawa nafsu. Nah, ayatnya begitu. Dalam semua keadaan. Ya, dalam semua keadaan. Nah, itu adalah kesalahan rohaniah, ya kan? Jadi kita jangan dalam semua keadaan, jangan kita mengikut rasa benar kita. Apalagi mengikut lakuan iblis dan hawa nafsu serta perkataan iblis dan hawa nafsu. Yang sudah pasti lakuan dan perkataan iblis dan hawa nafsu itu akan bercanggah dengan Allah dan akan bercanggah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kerana ianya adalah musuh Allah, kerana ianya iblis, ianya hawa nafsu kita, kerana ianya ai iblis, ai hawa nafsu kita adalah musuh Allah dan musuh kamu juga. Nah, iblis yang kita belajar sudah ya, dia akan menggunakan hawa nafsu kita. Menggunakan hawa nafsu kita untuk meracuni akal dan hati kita. Ya. Dia akan meracuni akal, hati. Nah, apabila akal dan hati teracun, nantinya kita tidak akan dapat melihat sir alami lagi. Nah, sir alami tidak terkesan kepada kita. Jauh lebih buruk daripada itu, kita tidak dapat melihat sir nafsi lagi. Nah, sir nafsi tidak terkesan kepada kita. Kan? Nah, nantinya apa? Akan nafsu kita rusak sudah di sana kan? Nah, akhirnya akan memberi implikasi buruk kepada sukma kita. Ya, akan memberi implikasi yang buruk kepada sukma kita. Berarti sukma kita mewarisi racun-racun iblis itu tadi. Nah, akhirnya sukma kita pun jadi jahat juga, Bang. Tahukah? Nah, jadi katanya kerana ianya ai iblis. Iblis dan kita dhabitkan saja ya, iblis dan hawa nafsu. Sesuai dengan kita sebut di atas sana tadi, adalah musuh Allah dan musuh kamu. Ya. Dalam Al-Quran Allah bilang jelas itu. Sesungguhnya iblis itu musuh Allah dan musuh kamu. Maka jadikanlah musuh. Jangan jadikan dia seperti kawan, jadikanlah dia seperti musuh. Nah, artinya kita perlu berjaga-jaga. Ia adalah sahabat musuh Allah. Ia iblis dan hawa nafsu. Adalah sahabat. Sahabat di sini merujuk kepada makna rakan baik. Ya. Sahabat musuh Allah. Nah, kalau iman, nah, musuh Allah ini akan sangat memusuhi iman. Nah, begitu bahasa mudahnya kan. Iblis dengan hawa nafsu ini sangat memusuhi iman. Iblis dan hawa nafsu ini sangat memusuhi Islam. Iblis dan hawa nafsu ini sangat memusuhi ihsan. Jelas kan? Ini termasuk ilmunya, bukan saja praktisnya, termasuk ilmunya. Nah, sampai-sampai orang tidak belajar tentang iman, tapi merasakan beriman. Orang tidak belajar tentang Islam, tapi merasakan Islam. Kan? Bahkan jauh lebih buruk daripada itu, mengingkari perintah Allah SWT dalam Islam itu sendiri, tapi tetap merasakan Islam. Nah, ini semua merupakan hasil daripada racun iblis dan hawa nafsu itu terhadap akal dan terhadap hati. Jelas kan? Nah, tidak merasakan apa-apa lagi. Dan musuh kamu yaitu syaitan yang dilaknat. Ini bilangnya
musuh Allah, sahabat musuh Allah, musuh kamu, semua musuh-musuh ini bilangnya syaitan yang dilaknat. Nah, kita belajar secara ilmunya, syaitan itu adalah karakter daripada iblis dan campur hawa nafsu kita, kan? Nah, syaitan itu lebih kepada karakter kita yang dipengaruhi oleh iblis. Nah, itu musuh Allah dan musuh kita juga. So, jangan kita cuba-cuba untuk menjadikan dia sahabat kita kah, rakan kita kah, kawan kita kah. Jangan. Allah ya Allah. Ia adalah wakil iblis. Nah, ayat selanjutnya, ia syaitan. Ia hawa nafsu yang telah disyaitankan. Nah, baru sekarang kita menggunakan istilah itu ya. Hawa nafsu yang telah disyaitankan. Nantinya akal pun telah disyaitankan. Hati pun telah disyaitankan. Nah, hati yang telah disyaitankan itu, akal yang telah disyaitankan itu yang dia nanti merogol anak orang. Jadi perogol bersiri. Nah, itu contohnya betul kan, Makil kan? Nah, dia tidak punya perasaan, perasaannya mati. Tidak punya belas kasihan dan sebagainya. Dia rogol orang daripada Johor sampai Perlis. Dekat mau tangkap, dia lari masuk Thailand. Nah, itu kan. Kemarin kita cerita tentang itu. Ia adalah wakil iblis dan apa nih ya? Spy. Oh, dia gunakan istilah spy juga ya. Spy itu apa? Intelligence. Pengintip ya. Pengintip bagi iblis itu. Nah, jadi spy kau payah menterjemah kan? Nah, tulis saja pengintip bah. Nanti kau orang bercakap spy ini sekejap Melayu, sekejap orang putih ni apa? Nah, ia iblis dan hawa nafsu. Ia syaitan. Nah, itu. Ia syaitan adalah wakil iblis. Adalah wakil kepada iblis. Dan pengintip bagi iblis itu. Nah, syaitan ini rupanya dia mengintip iblis. Dia menjadi pengintip iblis. Dilihat saja. Nah, Mizi mau pergi surau bilang. Mau pergi mengaji itu. Nah, kau masuk racun ini. Nah, masuk racun kepada Mizi. Mizi pun mengaji, dengar. Tapi kepalanya melayang, pergi rumah Yanti lah. Siapa-siapa lagi kan. Melayang saja, pergi sana, pergi sini, pergi sana. Bukan betul-betul mengaji. Contohnya begitu. Nah, masa lain, Mizi pegang buah tasbih, mau zikir. Baru subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, tidak sempat. Masuk dia, masuk racun ini. Itu jenis lain pula racunnya. Nah. Jadi akhirnya itu tidak buat, ini tidak buat, itu tidak buat, ini tidak buat. Nah, apa? Lara saja. Nah, contoh Mizi ya, walaupun kau sebenarnya mau capai wali sudah. Allah ya Allah. Takutlah kamu kepada Allah. Nah, ini seruan. Allah menyeru begitu, Rasulullah SAW menyeru begitu, para ulama kita menyeru begitu. Nah, kemudian kita menyeru sesama kita begitu. Marilah kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Takutlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Takutlah kamu kepadanya. Nah, takut yang betul-betul takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu takut yang betul-betul takut itu bagaimana? Nah, isi dalam takutmu itu 9 sifat baik bagi rohania. Nah, itu takut yang sebenar-benar takut. Ya. Nah, jangan kau takut seperti takut hantu. Nah, takut hantu kau langsung tidak isi 9 sifat itu kan. Nah, jika kau isi 9 sifat itu, kau tidak akan takut kepada hantu. Kau akan takut hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Salahkanlah dirimu sendiri, katanya. Salahkanlah dirimu sendiri. Nah, kita salahkan diri kita sendiri. Jika doa kita lambat dimakbulkan, atau apapun yang berlaku yang menyalahi nilai-nilai pemikiran kita yang rasional, nilai-nilai perasaan kita yang rasional. Nah, jangan salahkan Allah, salahkan diri kita sendiri. Dan katalah dirimu yang zalim. Katalah kepada diri kita sendiri, ya. Sebenarnya kita yang zalim. Dan bacalah kepadanya ayat Allah. Lalu kita bacakan kepada diri kita ayat-ayat Allah. Untuk apa dibacakan? Supaya kita sedar diri. Kan?
Apa ayatnya? Cari dalam Quran. Mengapa Allah mendera dan menghukum kamu jika kamu bersyukur dan beriman? Ini ayat Al-Quran. Ya. Mengapa Allah mendera dan menghukum kamu jika kamu bersyukur dan beriman? Maksudnya, jika kamu bersyukur dan beriman, Allah tidak akan mendera dan menghukummu. Nah, maksudnya begitu. Ya. Ini ayat Allah, cari saja dalam Quran. Dan ayat lain, dan ayat ini katanya, ini ialah kerana apa yang kamu lakukan dahulu, dan sesungguhnya Allah tidak menzalimi hamba-hambanya. Nah, ayat ini juga termasuk ayat Quran. Ya. Cari saja ayatnya berapa dan sebagainya. Mu'jam kita boleh buka cari tak? Dan datang lagi ayatnya, dan ayat ini innallaha la yazlimun nasa syai'a, innallaha la yazlimun nasa syai'a walakinnan nasa anfusahum yazlimun. Ayat 44 surah 10. Nah, ini didatangkan ayatnya. Barangkali dalam kitab asalnya musannif mendatangkan ayat, tetapi penterjemah itu mau meringkaskan, jadi dia datangkan makna saja. Sesungguhnya, maksud ayat, sesungguhnya Allah tidak berbuat zalim kepada manusia sedikit pun. Nah, Allah tidak menzalimi hambanya. Termasuk menzalimi itu memayahkan, menyulitkan dan sebagainya. Kecuali atas nama ujian. Allah menguji kita. Nah, menguji itu seperti mana Allah sebut dalam surah Al-Mulk kita baca kemarin. Nah, apa? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya. Kerana Allah mau melihat siapa di antara kita bagus amalnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Surah 4. Nah, surah 4 ayat 147. Ayat 147 surah 4. Nah, kita biasakan begitu. Surah 3 ayat 181. Ayat 181 surah 3. Nah, kita biasakan begitu. Ya, itu ada sudah tu di situ. Ayat 44 surah 10. Okey? Dapatkah? Nah, nanti sendiri kita baca. Nah, itu di antara dalil-dalil ya. Kita habiskan ayat ini dulu. Sesungguhnya Allah tidak berbuat zalim kepada manusia sedikit pun, akan tetapi manusia itulah yang berbuat zalim kepada diri mereka sendiri. Nah, 3 ayat yang kita bacakan ini menjadi dalil menunjukkan kesalahan kita, kezaliman kita pada diri kita sendirilah yang menjadi sebab, musabab kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada kalanya menangguhkan doa kita, bahkan ada kalanya mendatangkan kepada kita ujian-ujian bagi membebaskan kita daripada belenggu dosa-dosa kita. Nah, itu kita belajar sudah dalam tujuan ujian, ya kan? Antara tujuan ujian Allah SWT adalah membebaskan kita daripada dosa-dosa. Betul kan? Nah, apabila kita terbebas daripada dosa, nah di sanalah dekatnya kita dengan Allah. Nah, Allah mudah memperkenankan doa-doa kita. Amin ya rabbal alamin. Nah, nanti kita sambung lagi kata musannif rahimahullahu taala, bacakan kepada dirimu ayat-ayat ini. Wallahu a'lamu bis-shawabihi au kama qala. Nah, baca ayat itu untuk menyedarkan kita ya, bukan untuk halau hantu ya. Nah, halau hantu itu dia ada disiplin lain. Okey. Nanti kalau siapa yang mau belajar, okey saya mau halau hantu. Nah, disiplinnya ada. Perlu belajar disiplinnya. Okey, wallahu a'lam. Ada soalan kah? (182). Nah, ayat yang kedua tadi 182. Ayat 182 surah 3. Ya. Ayat 182 surah 3. Nah, surah 3 itu An-Nisa. Betul. Surah 3 Ali Imran ya. Nah, ada soalan kah? Makil kau bata kau kenapa betul-betul ni? Kau kena penyengat kah? Oh, kau mengintai orang dari dalam hutan kah? Nampak? Kau nampak dari dalam hutan itu? Kau biar betul makil takut kena orang bunian, kau tahu kah? Nanti malam-malam dia datang kau, dihilangkan kau punya itu.
Bahaya kau. Dia kalau dia hilangkan kau punya tu, besok pagi kau mengadu, kami mau cari mana? Kau berhati-hati, jangan lihat daripada dalam hutan. Bahaya tu bangkil. Ada orang bunian kau tahu kah? Jadi kau tengok-tengok, oh ada anak dara dalam hutan ni, kau fikir anak dara kampung, bukan, orang bunian. Hati-hati bangkil. Okey, habis sudah kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu wa minna wa minkum. Aqimis salat.